Hello, Naga Business and Solution. Ami khan aji ahi kena ase Thaikhu Village Block 1 te. Etu thik etu Thaikhu Village Tinali Tower aro etu WSBK Center Akuto etu la maje te ase. Aro ete pra etu tower punchibole, Tinali punchibole etia 1 minute, 1 minute drive de. Aro etu approach road direct connect kuri tu colony la rasta ase. Tu etia plot bishi thakise, sob bikai dikse. Tu etu tu available thaka tu etia chotu ekta plot, chotu ekta plot ase de. Hoilebi etu ekta ghor banabole sufficient ase, budget friendly na. Tu etu 600 rupees per square feet. Etu ekta side te tu etu Catholic khan la ase, tai khan etu wall lagai dise. 10 feet, 8, 9 feet nishina wall uthai dise back side te. Etu ke tu south category te ahe. Tu etu entrance te kiman ase koile tu, etu road facing, etu tu north koi, etu tu 65 feet. Etu post ase na, post para loi kena etu tak koi, 65 feet. Aru etu post para loi kena wall tak tu etu tu east koi, etu tu 61 feet. Aru etu post para loi kena etu ghor tak tu west koi, 84 feet de. Aru etu wall tu kiman ase koile tu etu tu south koi na. South, etu tu 40 feet. Tu total square feet tu 3806 square feet ase. 3800 square feet, 86 square feet. 3806 total square feet tu iman ase de. Tu etu tu rupees 600 per square feet pai dibo apni khan ke. Slightly negotiable. Tu etu area te bi 600, 600 pai bikai ase. Tu etu tu Thaikhu village te ajikali enka VIP area te pabole olop tan ase na. To apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution te contact kuribi. Tu slightly negotiable ase, 22,83,600 rupees olai. Etu 22,83,600 rupees olai. Eku mati fill up kuribole nalagibo. Rasta bi eman dangor di kena ase. Manu khan tu etia already ghor banai kena ase. Etu par hoise koile tu Thaikhu village la main rasta. Gari khan aha jua kuri ase. Thaikhu village la main highway rasta. To highway para second plot tu kobo. Second, third plot na. Etu main Thaikhu village la main highway rasta ase de etu. Manu aha ase na gari, plaster rasta ase. To etu gari bi biya hobole bi nohoi. Etia ahi jai kena direct entry maribi na. Etu jaga te olop plaster hua nai, nohole tu pura plaster ase. Auto aha jua kuri ase. To etia para Dimapur railway station punchibole around 3 kilometer nishina hobo naki? 3 kilometer, 3 kilometer nohole tu 2.5 kilometer nishina hobo. Ni 3 kilometer kobi na. To apni khan jite, especially Eastern Naga khan, baba ama khan tate bacha khan Dimapur te rakhi kena, ketiaba tu relax kuribole, ketiaba tu treatment kuribole, bacha khan Dimapur te hostel te rakhibole mon nai na. To budget friendly bisara ase koile tu, etu 22 lakhs, etu amount tu 22,83,600 rupees. Etu slightly negotiable ase de. Etu ekta small plot, 3806 square feet. Ghor banabole tu kafi ase. Etu entrance tu etu tu north koa ase na. Etu tu entrance tu north ase, etu tu 65 feet ase. Dangor ase de, 65 feet tu kafi ase. Kile mane ghor banabole 30 feet bi kafi ase. Tu etu post gari para loi kena etu wall tak tu etu tu east koi, tate 61 na. Etu phale 65, tate 61. Aru etu right side te etu post para loi kena ghor tok, bera ghor tok tu kiman ase koile tu etu tu west, 84 feet. Tu etu wall to wall tu kiman ase koile tu 40 feet. Tu kafi ase. Bathroom bi banabole paribo, latrine bi banabole paribo, ghor bi aram para uthabole paribo na. Tu etu ekta small budget, budget friendly, small plot of land. Aru etu bi Thaikhu main VIP area te ase de. Tu Thaikhu village tu etu block 1 tu etu tu VIP kobo. Tu etu tu village patta under ahibo. Apni khan kini kena aro land holding system etu DC office para bi banabole pare na. Etu bi etu village patta dibo. Etu bi apni khan kina time te kinka kuribo lage etu khan sob process apni khan ke koi kena thik thak kuri kena dibo mon shanti para. Kile mane etu kagos khan bi thik thak likhi kena dibo, apni khan tu chinta nakuribi, tension nakuribi. Kini kena satisfy hoi kena aram para ghor banai kena relax para buhibole paribo de. To apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution te contact kuribi. Contact number dibo 7005170189. Alag number bi dibo 8413954173. Etu olop par kurle tu Akuto punchi jabo. 2 minute drive ase Akuto tu. Etu ase de. Tu Thaikhu village block 1. Etu Tinali Thaikhu tower para etu punchibole 1 minute drive ase. Auto khan aha ja kura ase. Etu main highway rasta ase. To apni khan poisa bishi ase na, ghor bhat banabole naparile bi kini kena rakhibi. Aru kini kena ek hapta bitor te tai khan Thaiku Village Council khan kholia time te pata banai kena di dibo apni khan ke na. To enka kurina pata banai lobi, enka kurina rakhi thaki kena apni khan aro dukh hoise koile to eni poisa bank te rakha nishina na. To bank te to rakhile bi komti komti pai, interest to aro 4-5 months piche te aro resell kori dibi 30-40 lakhs pra. Kinia manu to eni ahi jabo. To etu 600 rupees per square feet pra dia ase de. Etu investment plan hisab te kini kena rakhibi, kini kena ek din te post sob lagai lobi. Post to already ase hoile bi aro wall lagabo koile bi apni khan la khushi de. To water scarcity bi nai, etu to pani to available ase. To etu nishina alag alag budget apni khan sabole mon ase koile to ami khan la YouTube channel eni sai thakibi, nakinibi na. Enka kurina poson hoise koile to prarthana kuri kena Isor pra kinibi koile kini lobi na. To thik thak junun mati khan ami khan lote pabo. Aru mati bisari bisari kena alsi lagi kena bisaribole time nai, aru amoni lagi jaise. To last option ki ase koile to ami khan ke contact kuribi. To ami khan la hate mati khan available available ase. Dimapur district, Chümoukedima district, Niuland district. To tinta jaga te available available ase. Ete bi 60, 70, 80 tu thakibo, mati tu bishi ase. YouTube channel te bi eni bi bishi dali kena ase, nadala la bi aro bishi ase na. Aro ete highest thaka tu Lotovi village te mati 30, 40 nishina ase. To apni khan kinibo koile to apni khan Naga Business and Solution anytime contact kuribi na. To apni khan ke Lotovi village te bi 30, 40 plot ase, apni khan lobo koile etu bi sai dekhai dibo. Etu tu Dimapur under te ahibo, Thaiku village tu. Duita ase de, small plot of land. Aro eni cycle hoi kena like, share, subscribe bi kuri dibi. Aro sati khan mati bisar ase, jun napai kena ami khan ke contact kuri paribo. To etu aro ekbar dal di ase de. Thank you so much.